Komisi 4 DPRD Banjarmasin kembali melakukan pemantauan pelaksanaan penerimaan peserta didik baru di tingkat sekolah menengah di Banjarmasin. Di kesempatan kali ini, rombongan memantau penerimaan di SMP Negeri 24 Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Rabu 3 Juli 2019. Komisi 4 DPRD Banjarmasin kembali melakukan pemantauan pelaksanaan penerimaan peserta didik baru di tingkat sekolah menengah di Banjarmasin. Di kesempatan kali ini, rombongan nang didampingi Kabid Bina SMP Dinas Pendidikan Banjarmasin, Sahnan, memantau penerimaan di SMP Negeri 24 Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Rabu 3 Juli 2019. Agus Supriyatna, salah seorang kuitan siswa wayah ditakoni Prima TV, mengeluhkan sistem penerimaan nang diberlakukan tahun ini lantaran kada bisa memilih sekolah nang berdekatan dengan rumahnya. Tetapi sistem ini memberlakukan lokasi asal SD nang ditempuh. Warga Kertak Baru ini pun membayangkan bila letak sekolah wan rumahnya hampir berjarak sekitar 5 pal. Menurut Agus Supriyatna, semestinya pemerintah kada menyulitkan warga nang ingin melanjutkan sekolah. Kalau zona rumah luput bah. Jauh lah Pak Ben dari Jauh bah. 5,4 kilometer. Iya, makanya kalau nyanu jangan kawa pemerintah jangan kayak ini lagi pang, jangan kawa pakai NIM aja. Nggih. Di mana rumah pian, Pak? Oh, di Kertak Baru di belakang wali kota. Jadi jauh ke sini Pak lah. Jauh bah. Ini nyat ini ke daripada kepada bah asal mendaftar aja. Cukup merugikan kapan Pak? Ya cukup merugikannya tetap bah. Tapi pakai NIM, pakai nilai kan kita belajar. Jadi bisa memilih ke sekolah yang lain gitu lah, bukan di daerah yang. Pernah ada niat sekolah di mana? Banyak, SMP 1, SMP 6. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Zainal Hakim, menyatakan bila ada masalah penerimaan sistem zonasi ini. Namun ke depan PPDB ini sebaiknya dievaluasi oleh seberataan pihak nang terkait, sehingga keluhan warga kada terjadi lagi. Politisi PKB ini pun menegaskan bila permasalahan dalam penerimaan peserta didik baru di tingkat sekolah menengah perlu menjadi perhatian, karena dengan adanya aturan ini maka tujuan dari zonasi kada tercapai. Sebenarnya maksud dari tujuan zonasi itu kan itu sebenarnya. Dia mau sekolah ke tempat yang dekat dari domisilinya, tapi karena ada aturan pendaftaran itu asal sekolah SD-nya berbeda kecamatan, lalu dia tidak bisa mendaftar. Dan ini merupakan satu, menurut saya, masalah yang cukup menjadi perhatian. Malah sebenarnya dengan adanya aturan ini, tujuan dari zonasi nggak tercapai. Kan dia tidak bisa mendaftar di dekat rumahnya ada sekolahan SMP. Tapi karena asal SD-nya itu di kecamatan yang lain, padahal maksud tujuan zonasi kan itu. Iya. Dan ini mendekatkan dengan rumah pala. Ya, dan ini berbeda dengan tahun kemarin. Tahun kemarin kan zonasi murni. Di mana pun dia berasal dari SD mana pun, selama itu rumahnya dekat dengan SMP, dia bisa masuk. Dan ini jadi evaluasi kita dan apa namanya ini juga nanti, karena ini ada juga aturan yang mengatur di atasnya, ini nanti mungkin kita sampaikan kepada pihak kementerian. Kabid Bina SMP Dinas Pendidikan Banjarmasin, Sahnan, menyatakan bila penerimaan peserta didik baru ini sudah sesuai dengan peraturan menteri sehingga kada bisa dirubah. Menurut Sahnan, sistem zonasi nang telah diberlakukan ini sudah sangat baik wan diharapkan zonasi, nilai wan prestasi terdaftar di zona tersebut. Sahnan pun mengakui dengan masih adanya keluhan lantaran dalam perwali menggunakan zonasi administratif sehingga pendaftar kada bisa lintas zona. Sahnan pun berjanji akan menyikapi seberataan masalah dengan baik supaya kadada urang nang kada sekolah hanya lantaran sistem zonasi tersebut. Di dalam permen itu bahwa Dinas Pendidikan itu bertanggung jawab dan wajib bisa menyalurkan itu nantinya ke sekolah yang belum dapat, tapi sesuai dengan jarak rumah, jarak rumah dengan sekolahnya. Seperti itu nanti kebijakannya. Oh, jadi langsung dari Mereka tidak usah khawatir, bisa nanti bisa komplain ke Dinas Pendidikan. Kalau ternyata betul-betul di luar jalur tadi yang dikatakan tadi. Oh, iya, siap, siap. Misalnya tidak ada kelulusan satu kan kita kan tidak ada lagi anak ini tidak sekolah. Kalau memang dia tidak mau ke swasta masih bisa nanti kita. Kita bisa pang bijaksana, insya Allah. Sementara SMP Negeri 24 Banjarmasin menyiapkan sembilan ruang belajar nang nantinya akan diisi sebanyak 288 siswa.